Pajago jak tadi bertamu nampak dah lah. Dari jam 7 tadi. Hari ni lah jam 2 hari lu tu pulang. Kau nampak awak anak ni bola lalu sih. Nak menjadi hati nak minta jantuan. Dagi jantuan nak minta limpo. Lama lah dia tulis Pajago. Why? Macam merah hari lu tu pulang-pulang lah jam 2 hari. Kau ada jam 7 tadi sama tamu lah. Sebentar lah Pak. Sebentar aja lah bakal pulang jam sampai pagi aja. 2 jam lah Pak. Dah ada cerita ini pulang. Mana Pak? Dah ada cerita mana? Mambana kan tua polisi. Tak ada dah. Ondeh kapuyuk lah jambara hari kini ba ako waang kini lun pulang juo. Sabaluyo Dan caliak-caliak dari tadi ang duduk jo anak dan kini harilah lari pulau. masa iyo Sadari kini sugiro ang baranja. Kalau indah namun kapalo ang den pijak. Sabit dari tadi jantung dan lah manggalaga. Dan indah katuju punyo minantu biawa. oi gae muncung tolong dijaga taburan semua dengan ibuenyo bantu dulu ndak pernah muda ini saja sagaro batundo onde pak gae mangalo apa kamari indah tahu deh apa den sedang bacewek Cewek dan apa curiga pulo dan hanya maota saja indah ado maresek-resek Maresek tadi kan apa lah dan bau kan lape ditambah pulo kacang abui tigo suke tapi mangakini apakah sama ngecek tolong lama ngarati apa sakete Pajago yang anak dorago dawaden nyuman lawan sajo jo ambaang aden lampir tuwo bekoang pasti masuk neraka. Lunjuk pulang alai. tu aja dapat lai lada mau nampak kacang abui tigo suke tadi mah Dah kalau ada kacang apa itu. atau balai Tapi pambon dan durian enggak tiga kali diam. Ada durian langsung sampai pagi. kok itu ada modal apa Aku dah modal nah, jangan kemari. beko dan balai durian apa nutaran lain Tentu iyo. Ada talo-talo di durian, ada talo-talo di kacang api, anak dan dialog bro. Kok merasuk ke baratan ang tinggalkan anak dan kini kau jual. betul bako pada tu pak Sabab di dunia kau dah ada nang gratis. Ang cinta nampak kau pak. betul salah pak Ayo. Ondeh kapuyuk lah jambara hari kini ba ako waang kini lun pulang juo. sabaluyo Dan caliak-caliak dari tadi ang duduk jo anak dan kini harilah lari pulau. masa iyo Sadari kini sugiro ang baranja. Kalau indah namun kapalo ang den pijak. Sabit dari tadi jantung dan lah manggalaga. Dan indah katuju punyo minantu biawa. oi gae muncung tolong dijaga taburan semua dengan ibuenyo bantu dulu ndak pernah muda ini saja sagaro batundo onde pak gae mangalo apa kamari indah tahu deh apa den sedang bacewek Cewek dan apa curiga pulo dan hanya maota saja indah ado maresek-resek Maresek tadi kan apa lah dan bau kan lape ditambah pulo kacang abui tigo suke